Tene thailo nonke bang aphan aputhak kematha nangji. Avelo nonke anut kaprek aphan ning kachibi-eji ason. Nonke anut kaprek aphan kali, nonke methang aphansi chinghon chesabor lone. Ajat aloti ta amethang aning kehang penle kachetong kali so pirthe along. Atheke nangli komat lone, konat lone, mantu lone kachetong nangji, mantu lone kedam nangji, lake ethak kedo atumsi kesiktang ili monit aphan ke. Kejut mate kapadusi ke nangli ansi arjap thipji jokta kali laso pirthe along. Ahut pen ahut ke ning kethi, ning ke-oi ta do nangji, atheke dak pen chinipo ephan ta nangkebaidun abang doma avema. Penang an amonit atum doji, nangphan nangkematha abang. Bonta halahai amonit atum nanglong nangkhi nangdat dotik ako ahut chotji. Lasi nang henlo ne kai pu nangkipu abang ta doji nangliphan laso pirthe along. Sita halahai atum nangkai alam karjusi nangkethan alam karjuji atum kali. Nanglong pen kenangji ason longtik ke nangphan nangro nang-archo-oji. La-anchot kali, nangliphan nang ke ne arnam asonlo puta nangliphan nangpuji. Lasi nangli ladak pen matha damtha. Monit atum arnam aphan kachinghon kali, arnam along pen ke kaita kehang lok anchot. Lasi nangli lapuson nangkero along nangchehokri monit atum along kero pu ason matha dam un-e. Kachongthui kachobai penle pusita ro sita ahok chitinsi aning cheparong-i-o titik. Bonta ahoksi nephan nangkero lone mate nethengno chot lone pu abang chematha damde monit atum. Nangthengno dotik ako ahut chot nangkero ke thangta ale ave. Nangbang avedet aphi anta nangchethan nangji, halasi ahok mate kai arjon along kemesen bang along pen kero pu alam pudam unji.